Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyatil Islam, tahiyatan mubarakatan ala wahya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Pertama dan utama sekali, marilah kita sama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan limpah dan kurnianya kita dapat lagi teruskan beribadah dan diberikan kesempatan untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi kita wajib mengucapkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dan rezeki yang beliau telah kurniakan kepada kita. Dan saya juga berdoa agar para penonton sekeluarga seperti biasa senantiasa dikurniakan kesihatan, keafiatan dan juga kesejahteraan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada hari ini kita telah memasuki 8 Ramadan yang ke-8. Alhamdulillah, semoga kita semua dapat teruskan amal ibadah kita di rumah kita, senantiasa duduk di rumah, okay? Dengan kita dapat beribadah bersama ahli keluarga kita dan mengeratkan lagi hubungan silaturahim antara satu sama yang lain. Jadi Alhamdulillah, pada hari ini kita akan sambung lagi pelajaran kita di dalam sesi Zoom Tajwid, okay, di mana pada sesi yang lepas, Alhamdulillah, saya telah menyentuh sedikit tentang topik yang berkenaan dengan pengenalan tentang ilmu tajwid dan juga hukum mim sakinah. Jadi sebelum kita mulakan, marilah sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah agar program kita pada hari ini berjalan dengan lancar, insya-Allah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan disayangi di rumah sekalian, insya-Allah kita akan sambung lagi pelajaran kita di dalam mempelajari ilmu tajwid. Okey. Bagi sesiapa yang belum siapkan nota ataupun buku untuk catat apa pelajaran kita pada hari ini, bolehlah ambil dahulu, siapkan diri anda, duduk di hadapan komputer ataupun di mana-mana sahaja di rumah anda. Okey. Anda menonton di laptop ataupun di telefon, insya-Allah kita boleh mulakan. Jadi Alhamdulillah, pada sesi yang lepas, okay, hari Isnin dan juga hari Jumaat, kita telah menyentuh sedikit tentang pengenalan ilmu tajwid dan juga tentang hukum mim sakinah. Okay. Jadi sedikit sebanyak saya harap para penonton dapat memahami apakah dan kenapakah kita mempelajari ilmu tajwid ini. Dan pada sesi yang lepas kita telah menyentuh hukum mim sakinah hanya 2 bahagian sahaja,
iaitu ikhfa' syafawi dan juga idgham syafawi. Jadi insya-Allah hari ini kita akan menyentuh bahagian yang ketiga pula. Okey. Jangan lepaskan peluang ini. Kita akan menyentuh bab yang terakhir pada hukum mim sakinah. Jadi sebelum kita teruskan pelajaran kita dengan bahagian yang terakhir, iaitu izharu syafawi, kita akan recap sedikit tentang pelajaran kita bagi bahagian yang pertama dan juga bahagian yang kedua untuk hukum mim sakinah. Jadi insya-Allah sedikit saya akan sentuh tentang hukum mim sakinah yang pertama. Saya yakin para penonton tahu, yakni hukumnya ikhfa' syafawi. Okey. Dan saya akan sentuh sedikit bilakah ia terjadi ikhfa' syafawi. Okey. Apabila mim sakinah bertemu dengan huruf ba. Ini key point dia. Okey. Mim sakinah bertemu dengan huruf ba yang hidup, yang berbaris. Sama ada ia berbaris atas, depan ataupun di bawah. Okey. Contohnya seperti saya paparkan di slides. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Sekali lagi. فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Okay. Jadi di sini saya telah letak highlight di antara dua huruf, yakni huruf apa? Yakni huruf apa yang terjadi ikhfa' syafawi? Huruf mim bertemu dengan huruf ba. Okey, huruf mim sakinah bertemu dengan huruf ba yang berbaris. Okey. Jadi cara bacaannya seperti saya baca tadi, fa ahlaknahu. Saya tidak tutup sepenuhnya. Saya ada renggangkan sedikit. Ada biarkan space di antara bibir saya yang di atas dan juga di bawah. Okey. Selanjutnya tentang ayat yang berkenaan dengan tadi. Okey. Bagaimanakah kita harus membacanya? Okay, apakah benda-benda yang kita harus mengetahuinya? Okay. Yang pertama, seperti yang saya katakan tadi, huruf mim sakinah bertemu dengan huruf ba. Sejurus itu ia akanlah terjadi hukum ikhfa' syafawi. Okay. Dan yang kedua, kita harus renggangkan bibir kita. Okey, biar ada ruang di antara bibir kita apabila kita memasuki huruf ba. Contoh, fa'ahlaknahum. Ada ruang sedikit. Okey. Jadi yang ketiga, apabila kita telah memasuki huruf ba, bunyi yang hum itu adalah bunyi kita dengung huruf itu, huruf ba. Okey, harus didengung, wajib didengungkan dengan kadar 2 harakat sahaja. Fa'ahlaknahum bidhunubihim. Bila kita telah memasuki huruf ba, samar-samar, lalu kita wajib mendengungkannya dengan kadar berapa harakat? 2 harakat sahaja. Okey. Jadi itu sedikit sebanyak kita recap tentang ikhfa' syafawi. Manakala hukum mim sakinah yang kedua pula, iaitu idgham syafawi. Okey. Idgham syafawi. Bilakah ia terjadi? Okey. Sama juga seperti ikhfa' syafawi apabila mim sakinah, akan tetapi idgham syafawi ini apabila mim sakinah bertemu dengan huruf mim. Bukan huruf ba. Huruf ba hanya untuk ikhfa' syafawi. Manakala huruf idgham syafawi ia hanya terjadi apabila huruf mim sakinah bertemu dengan huruf mim yang hidup. Okey. Contohnya yang seperti saya tunjukkan di slide. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innaha 'alaihim mu'sadah. Boleh sama-sama sekali lagi. Innaha 'alaihim mu'sadah. Okey, jadi saya juga telah meletakkan highlight di antara dua huruf itu, yakni huruf apa? Huruf mim sakinah dan juga huruf mim yang berbaris. Okey. Selanjutnya. Okey. Jadi ini pencerahannya lebih detail tentang bagaimana kita hendak
membacanya. Okey. Jadi ayat tadi, ia terjadinya hukum idgham syafawi ini apabila mim sakinah, mim yang mati ini bertemu dengan huruf mim yang hidup, yakni mim yang berbaris. Sama juga, sama ada, tapi ia selalunya terjadi mim musyaddadah, mim yang ada syiddah, yakni mim syiddah atas ataupun di bawah ataupun di hadapan. Okay, selalunya begitu. Sebab ada dua mim, makhrajnya seperti yang saya bincangkan pada sesi yang lepas, makhraj huruf mim ni kedua-duanya sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Jadi bunyi dia pun sama. Alaihim. Tapi yang didengungkan adalah huruf mim yang hidup, bukan huruf mim yang pertama. Okay? Sebab huruf mim yang pertama telah memasuki pada huruf mim yang kedua, yakni muqsadah. Jadi apabila kita membacanya, kita harus menutupkan bibir kita sepenuhnya. Kita jangan biarkan ada ruang walaupun sedikit. Kita tutup, tapi kita jangan tekan sangat. Alaihim. Kita hanya tutup bibir kita. Okey. Innaha alaihim muqsadah. Tutupkan bibir kita dengan sepenuhnya apabila kita memasuki huruf mim yang berbaris musyaddadah. Dan ia juga wajib dibaca dengan dengung. Dengan kadar yang berapa harakat? Seperti biasa, 2 harakat sahaja apabila kita memasuki huruf mim. Akan tetapi, perbezaan antara idgham syafawi dan juga ikhfa syafawi. Ikhfa syafawi kita harus membacanya dengan samar-samar. Kita tidak terus memasuki huruf yang kedua. Okay? Manakala huruf idgham syafawi pula, ia terus memasuki hurufnya yang kedua, yakni huruf mim. Okay? Huruf mim kita terus masuk. Alaihim. Dan oleh itu kita harus dengung 2 harakat. Manakala ikhfa syafawi, kita tidak masuk terus kepada huruf ba. Kita harus biarkan ada ruang sedikit. Lalu kita dengung dengan kadar 2 harakat juga. Okay? Jadi itu sedikit sebanyak tentang, kita recap sedikit tentang ikhfa syafawi dan juga idgham syafawi. Semoga para penonton dah tahulah. Okay? InsyaAllah dah sedikit sebanyak dah mahir dalam hukum ikhfa syafawi dan juga idgham syafawi. Okay? Ianya sangat mudah. Kalau kita praktis hari-hari, insyaAllah kita dah boleh tangkap dah huruf mana, tandanya bila dah dia jadi, bila kita baca Quran, bila kita baca Quran, baca ni tanda yang saya belajar ni hari tu, ini hukumnya ikhfa syafawi, ini hukumnya idgham syafawi. Jadi itulah. Okay, semoga dapat sedikit manfaat daripada revision hari ini. Okay, jadi kita teruskan pada hukum mim sakinah yang terakhir. Jadi total ada berapa hukum? Ada 3 hukum. Yang pertama, ikhfa syafawi, idgham syafawi. Yang terakhir, siapa boleh teka? Izhar syafawi. Kita ada dengung idgham, kita ada ikhfa samar-samar. Idgham maksudnya memasuki. Okay. Ikhfa samar-samar, dan izhar maksudnya, apakah maksudnya? Okay, kita teruskan dengan definisi maksud izhar di sini. Kita pecahkan perkataan izhar syafawi ini pada satu perkataan sahaja. Okay, jadi izhar dari segi bahasa ia bermakna jelas, clear, obvious. Okay, tak ada apa-apa yang terselindung di balik hurufnya. Dia memang jelaslah, tak ada apa-apa yang kita harus merisaukan. Okey, manakala syafawi pula seperti yang saya sudah beritahu, maknanya bibir. Jadi apabila kita gabungkan antara dua perkataan ini, izhar syafawi, maka ia jadi maknanya jelas di bibir kita. Okey, kita tak ada mendengungkannya ataupun kita samar-samarkannya. Okey, kita terus jelas di bibir kita. Okey. Jadi definisinya juga, izhar syafawi adalah mim yang bertanda sukun.
Okey, tanda sukun ni, tanda bulat di atas huruf mim tu, yang bertemu dengan semua huruf hijaiyah. 26 huruf hijaiyah selain daripada huruf apa? Huruf mim dan juga huruf ba. Okey. Semua huruf hijaiyah ini harus berbaris lah. Okey. Jadi terjadinya izhar syafawi ini apabila huruf mim sakinah bertemu dengan baki huruf hijaiyah, 26 huruf hijaiyah. Jadi kenapa dia tak boleh jadi apabila ia bertemu dengan huruf mim dan ba? Pasti para penonton terfikir, kenapa huruf mim dan ba tak includekan dalam hukum izhar syafawi? Kita fikir betul-betul. Pada hukum yang lepas, idgham syafawi, huruf pertemuannya hanya huruf mim. Kalau ikhfa syafawi, huruf pertemuannya hanya huruf ba sahaja. Jadi ada satu huruf saja untuk hukum ikhfa syafawi dan juga idgham syafawi. Oleh itu, huruf mim dan juga huruf ba tak termasuk di dalam hukum izhar syafawi. Manakala dari segi istilah pula, izhar syafawi bererti kita menzahirkan sebutan mim sakinah dengan tanpa dengung. Kita zahirkan, kita jelaskan sebutan mim ini yang bertanda sukun tanpa kita mendengungkannya. Okey? Tak ada dengung ataupun tidak ada samar-samar. Okey, huruf pertemuannya seperti yang saya katakan tadi, huruf pertemuan bagi hukum ikhfa syafawi hanya huruf ba sahaja. Manakala huruf pertemuan bagi idgham syafawi hanya huruf mim sahaja. Manakala huruf pertemuan bagi izhar syafawi kesemua 26 huruf hijaiyah. Kecuali huruf apa? Huruf mim dan juga huruf ba. InsyaAllah. Jadi ini senarai-senarai lah huruf-huruf yang termasuk di dalam hukum izhar syafawi. Okey? Kita baca sama-sama daripada awal. Apakah hurufnya yang pertama? Alif. Ba ada ke tak ada? Ba tidak ada sebab sudah diambil oleh orangnya. Bukan. Sebab sudah diambil oleh hukum ikhfa syafawi. Seterusnya, huruf ta, tha, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam. Di manakah huruf mim? Sudah juga diambil oleh idgham syafawi. Seterusnya, huruf nun, ha, ha tebal. Kita bezakan antara ha dengan ha. Ha pedas. Manakala ha tebal dada kita. Seterusnya huruf waw dan juga huruf ya. Ini adalah huruf-huruf bagi hukum izhar syafawi sahaja. Jadi cara bacaan bagi hukum izhar syafawi ini bagaimana? Seperti yang diberitahu di istilah tadi, kita harus menzahirkan bacaan mim yang bertanda sukun tanpa kita mendengungkannya. Contoh di bawah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, falahum ajruhum. Sekali lagi bersama saya, 1, 2, 3. Falahum ajruhum. Apabila kita dengar bacaan ini, kita boleh membezakan antara hukum-hukum yang lepas, idgham syafawi dan ikhfa syafawi, di mana di sini kita tidak perlu mendengungkannya ataupun membacanya dengan samar-samar. Jadi di kotak warna ungu itu, membaca mim sakinah dengan jelas, falahum, dan tidak perlu dengung apabila memasuki huruf alif. Contoh di atasnya, falahum ajruhum. Kalau nak memasuki huruf alif tu dengan dengung, tidak boleh. Walaupun kita nak paksa juga nak dengung masuk huruf alif, tak boleh. Contoh, falahu. Sebab apa? Huruf alif ini makhrajnya tidak perlu untuk kita dengung ataupun kita samar-samarkannya, kerana makhrajnya ia adalah izhar halki, di halkum kita. Huruf alif ni apabila kita
lafazkannya a, ia berada di halqum kita. Falahum ajruhum. Dan kita jangan tutup lama-lama huruf mim ini. Jangan kita tutup falahum itu dah seperti kita ada dengung huruf itu. Okey. Yang betulnya kita harus tutup, buat sebentar, dan kita buka mulut kita secepat mungkin. Falahum falahum ajruhum. Okey, insya-Allah semoga anda faham maksud pembacaan bagi izhar syafawi ini. Okey. Ada sikit perhatian, peringatan untuk para penonton. Okey, dua huruf yang kita perlu berikan perhatian dalam hukum izhar syafawi ini agar tidak terjadinya kekeliruan apabila kita membaca kedua huruf ini. Ia akan, apabila kita keliru, maka kedua huruf ini kita akan membacanya seperti hukum ikhfa pada huruf huruf fa dan juga huruf waw. Kenapa huruf fa dan huruf waw kita harus berikan tumpuan yang lebih? Kerana makhraj sebutan huruf fa dan juga huruf waw ini sama seperti makhraj huruf mim. Mim di bibir juga ada pergerakan, manakala fa dan waw juga ada pergerakan di bibir kita. Jadi kita jangan keliru. Kalau ia terjadi pada hukum ikhfa, maka kita membaca hukum ikhfa. Dan sekarang kita sedang mempelajari hukum izhar syafawi, kita akan bacanya dengan hukum izhar syafawi jelas. Okey, contohnya bagi huruf fa, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, lahum fiha, itu yang betul, lahum fiha. Kalau yang ikhfa-nya ia seperti ini, lahum ada bunyi ikhfa di situ, samar-samar. Okey, akan tetapi di sini kita harus membacanya dengan jelas, lahum fiha, sebab di atas huruf mim itu ada tanda sukun. Begitu juga dengan huruf waw. Okey, contohnya alaihim walahum, alaihim walahum, bukan alaihim. Itu di hukum ikhfa. Manakala di sini hukumnya izhar syafawi, jadi kita harus membacanya dengan hukum izhar syafawi saja. Bacanya dengan jelas, alaihim walahum. Kalau kita nak tahu ianya jelas, kita tengok di atas huruf mim. Kalau ia tanda sukun, maka itu adalah hukum izhar syafawi. InsyaAllah. Okey, jadi tanda-tanda kita nak mengetahui izhar syafawi ni bagaimana? Okey, bagaimana kita hendak mengenali? Ia dapat dikenali dengan melihat mim sakinah yang mempunyai tanda sukun di atasnya. Itu yang seperti saya katakan tadi. Okey, mim sakinah di atasnya ada tanda sukun. Automatically kalau ada tanda sukun, maknanya itu adalah izhar. Okey, jelas. Dan yang kedua, diikuti dengan huruf berbaris selain dari mim dan juga ba selepasnya, yakni huruf hijaiyah. Seperti contohnya di slide, alam naj'al, alam naj'al. Huruf mim di atasnya ada baris sukun, dan selepas itu huruf hijaiyah yang berbaris atas. Dia bukan huruf ba dan juga huruf mim. Kalau ia huruf ba dan huruf mim, ia terjadi pada hukum idgham syafawi dan juga ikhfa syafawi. Okey, kita adakan contoh dan juga pada masa yang sama latihan. Okey, kita baca sama-sama, dan dari situ para penonton boleh tengok manakah ayat ataupun perkataan yang terjadinya hukum izhar syafawi ini. Okey, kita baca sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Okey. Kita dah membaca sama-sama surah Al-Fatihah. Jadi para penonton boleh mengambil masa sedikit untuk mencari manakah terjadinya hukum izhar syafawi. Saya berikan 10 saat. Kita cari daripada ayat yang pertama hingga ayat yang ke-7 surah Al-Fatihah, ataupun lebih dikenali sebagai Sab'ul Mathani, ya, ataupun Ummul Kitab. Kita cari 5 saat. Okey, kita teruskan pada jawapannya. Okey. Berikan contoh. Ini adalah soalannya. Berikan contoh izhar syafawi di dalam surah Al-Fatihah. Jadi jawapannya ada 4 jawapan di sini. 4 situasi ataupun 4 tempat yang terjadinya hukum izhar syafawi ini. Jadi saya mengucapkan tahniah bagi siapa yang dapat tahu ataupun dapat tangkap 4 tempat yang terjadinya izhar syafawi ini. Ada yang dapat 3, ada yang dapat 2, ada yang dapat 1, ada yang tak dapat langsung. Tapi tak apa. Okey, insya-Allah kita boleh cuba lagi. Pada surah-surah yang lain, nanti tengok dekat rumah, nanti buka Quran, tengok okey mana boleh refer mim sakinah, barisnya tanda sukun dengan huruf hijaiyah. Okey, selain daripada huruf mim dan juga huruf ba. Tak apa, saya ucapkan tahniah kepada anda yang dapat menjawab soalan ini. Okey, insya-Allah itu sahaja pada sesi kali ini. Semoga para penonton sekeluarga dapat manfaatnya dan juga ilmu tajwid ini tentang hukum hakamnya, di mana kita telah menyentuh semuanya tentang hukum mim sakinah, daripada ikhfa syafawi, idgham syafawi, dan juga yang terakhir sekali idharus syafawi. Okey, semoga dengan ini kita dapat lebih memahami apabila kita bertemu dengan huruf-huruf mim sakinah ini, kita boleh tahu bagaimana hendak membacanya. Jadi insya-Allah pada sesi yang akan datang saya akan sentuh tentang topik yang baru. Jadi nantikanlah pada sesi yang akan datang bersama-sama saya pada topik yang baru dalam mempelajari ilmu tajwid ini. Semoga anda sekeluarga dapat menjalani ibadah puasa bersama ahli keluarga dengan dapat menunaikan solat sunat tarawih dan juga bertadarus, bersolat malam bersama ahli keluarga, insya-Allah. Yang baiknya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang buruknya datang daripada diri saya sendiri. Saya ingin mengucapkan Ramadan al-Mubarak. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.